rumah panjai kitai. Aku datai baru ka sekali tu lalu deka nampung ensera setangkai kitai berengkah ari tusun ti ka 14 tang kitai udah manggai ngagai genteran 12. Baru dilengka ka aku ba tusun ti ke 13 yen tadi ke alai bini Keling seduai bini Laja tu serabana laban seduai ke nyera ka ngasuh laki seduai ngiga buah bawang. Maya nya ukai musim buah. Alai enda nemu dini alai bisi buah bawang. Betanya baru ga ngagai iya bujang tuai baka ke dulu suba da lebuh bini seduai keterubah nyera suba pan bujang tuai ga madah ka seduai dini endur sera iya ke ditengok ke bini seduai iya. Ke sekali tu meh kinya mega Keling lalu nanya aya bujang tuai baru dini alai bisi menua ke alai mawang nya bisi buah maya nya. Ya lebuh kitai ninga cherita maya bini sida iya ngandung dah lebih agi ti ensera nya tadi pasal ensera Keling. Ti bini iya Kumang nya ngandung utai ke dikereka ke bini iya nya tadi ukai utai ke bisi semak sebelah nya dia iya ke pejalai sehari dua. Tang menda temu tunga dini alai utai nya dek tengok iya nya. Iya pan utai nya ke digiga nya tadi nya maya lebih agi utai ke tengok nya iya nya tebal agi pasal buah. Au tu nya tadi buah mawang bisi nya ka makai aaa buah binyai panjai tampuk asam pelam pelengok bisi ka ngumbai ngiga ngasuh ngiga macam macam ngiga ati jelu kini utai ke kinya. Utai nya endang utai ke pedis magang nya digiga. Nya alai keling tu tadi lebuh bini iya beranak sigi enda kala nyamai pendiau orang laki tu. Dasuh bini iya ngiga sera. Nyadi tu nya lebuh iya jadi enggau bungai ini pan sama mega. Belajar pan sama baka iya. Jadi enggau kumang pa iya sama jaku da enti enda jadi enggau bungai ini tu sama mega iya nya tadi sigi dasuh kumang ngiga sera. Tang meh kitai berunding ditu deh. Au jaku kitai nyau bisi uhh nyerarai ke bukai dulu tang kitai tu nya ngenang pengawa orang da panggau libau sigi deka landik ka kitai. Baru hari tu nadai antu bukai di uhh nama dikelandik ka kitai dikarap ka kitai uhh lebih agi ari sida tu lebih agi keling tu endang orang sigi tau ajih. Kumang tu kena nyimpan tinchin pengajih nya tadi. Nya alai kitai ngira nya, ngira jaku sengapa ditu. Kapa ka ngiruh ngenusah diri neh ngiga utai nya enda temu tunga endur bisi tauka nadai. Lapa angai ngena tinchin ajih nya neh pia ku aku tu tadi. Ngambi kitai tadi tak enda kiruh baka iya nya tak sebut aja. Ajih ka aja utai nya datai awak nya tak. Terengkah nya ngena nyerupa dia. Neh, ke nya ku aku. Ku kitai lah enda pia. Tang asai sepi aku kebuah Keling tu enda ngereja utai nya ngena kuasa ajih ke kemisi ke iya. Nyangka iya tu nya endang sigi udah diatur Petara udah bansa nya. Tu bisi. Ka lama-lama mimit aku nyebut pasal tu udah awak ka kita nya bisi nemu enggau manga mit ti kita udah bisi nemu tu awak ka penemu kita nya nambah agi. Orang da Panggau Libau tu sida tu ari baruh Petara ka amat sida tu iya ke bendar. Laban Petara ke bendar deh ngaga dunya menua kitai tu nyengkaum menua Batang Panggau Libau enggau Gelong tu tadi. Endang sigi ari atas sida tu pendiau uhh Petara ke bendar. Nya alai ari nya tadi deh sida da panggau tu endang iya raban orang ke nyadi pesuruh ku jaku orang deh. Pesuruh tu tadi nya iya nya tau diasuh Petara ke bendar ngereja pengawa ke pulai ngagai ungkup kitai anak mensia. Nya alai kuasa sida iya nya tadi enda iya sigi besai. Kitai mensia diri tu nadai kuasa baka sida iya. Nya ku iya tang sida iya enda ulih ngelaban Petara ke amat. Tang taja pia tadi ba ensera cherita tuai Kumang enggau Keling tu nya mih orang ka semina iya orang tu ka bisi Petara ngembuan tinchin ajih. Tu peratika kita. Nyadi kitai mensia bukai tu tauka antu bukai nadai kuasa ajih. Semina Keling enggau Kumang tu aja seduai nya ka bisi kuasa ajih. Anang saru kita ukai semua orang panggau tau ajih. Ingat ka kita semina seduai dua iku melaki bini tu aja ke nemu kuasa ajih. Seduai aja ke bisi ngembuan ne tinchin ne ajih tu tadi. Nya alai lebuh anak seduai uhh bejalai ngiga bini lebih agi baka mabong seduai telajan. Seduai nya enda sigi dibekal indai seduai iya ngena tinchin ajih tu dikena seduai iya mindah enggai ke tuak seduai iya bisi tetemu ke utai ke pedis delaban seduai iya. Nya ku iya, nya alai ku ke selalu madah ngelama tu datang mulut kitai mensia. Kiti Iban baruh hari tu ka ne nyebut aku ngajih ke di gayu guru ngajih ke di gerai nyamai ngajih ke di beranak betelesak kaya raja. Kitai mensia tu nadai siku orang tau ajih ku madah enggau kita nya alai kitai enda ibuh ngena jaku nya anang ngajih ke orang enda ulih nya. Kitai nadai kuasa nya. Semina Kumang enggau Keling aja da beri Petara tu tinchin ajih. Orang bukai nadai. Au. Nya alai semina kena kitai nganti jaku nya tadi iya nya kitai besampi. Au aku besampi ke nuan gerai nyamai besampi ke nuan lantang senang bulih ringgit bulih duit bulih anak bulih telesak pengaya pengeraja. Ke nya ko kitai besampi, besampi ngagai Petara nya alai kitai enggai nyadi ngajih ke dah laban kitai tu ukai Petara ukai Keling enggau Kumang. Nyadi mayuh ga ba cherita bukai nya tadi uhh orang ke bisi nyebut uhh diberi antu tu antu nya kinchin pengajih. Enda nemu pengamat utai nya tang asai sepi aku ba cherita lama ensera tuai kitai, kitai mensia sengapa tu nadai kuasa ngajih ke tu ngajih ke nya. Nya alai aku meransang kita nya anang agi ngelandik kediri nya tadi ka ngajih ke orang nya lebih agi lebuh maya kitai bisi pengawa maya gawai besai tu iya ka maya nyebut iti nyadi pesan gawai ku tu aku ngajih ka semua kitai lantang senang tau chelap lindap nadai jalai nya ok semina kitai madah jari nya aku besampi ka semua kitai ke ditu empuru ditu bala kaban belayan anak telesak ibu aya enggau semua kitai Iban kitai Dayak udah tu ila besampi magang meh kitai ngagai Petara. Minta kitai tu gerai nyamai lantang senang gayu guru kaya raja pia ku jaku kitai nya tadi ga. Aku neh nyau lama ku nyebut uhh pasal nya tang enda ngachau awak ka kita nya tadi uhh nemu lalu aku tu endang sigi uhh enda leju nyebut jaku nya enggai ka kitai nya salah belama. Ok nya alai kitai tu pulai baru ngagai ensera setangkai tu. Ke alai iya dilengka ka ba senentang keling tu ke nanya aya Bujang Tuai dini alai mawang bisi bebuah maya nya. Laban maya nya nya tadi ukai maya buah taun. Buah enda sigi nadai bebuah. Nya alai semua utai sigi ditanya ka ari aya Bujang Tuai mega. Ari nya ninga keling nya madah ka diri deka nemu dini alai. Mawang ke bisi bebuah maya nya. Dia da aya bujang tuai tu lalu nyaut iya. Nadai aku nemu akan ne. Semua mawang ke semak ditu nya tak nadai bebuah magang temu aku. Tang enti nitih ke dalam cherita tuai din baru bisi mawang sekayu tumbuh ba puak dunya. Ba entara dunya tawas enggau dunya malam. Nya ke dikumbai orang nya tadi mawang lanya. Mawang nya bebuah tujuh igi belama. Reti nya mansau tujuh igi bebungai belanggu baru ga iya tujuh igi baru. Enda kala lebih ari nya. Reti nya, mansau tujuh igi belanggu baru tujuh igi. Nya ke diambi ke ubat sera nyawa ngasuh deka makai. Pia deka aya Bujang Tuai tadi madah ke kelia. Nya, nya meh buat ku Keling jaku enggau Laja. Nya meh uji giga tuah nadai nemu ke bukai ke. Temu enggau enda temu nya anang ngira iya tua ne tu enda nurun. Ti enda temu nya pulai lebu meh tua kati ku enggau nya deh pia ku iya bejaku enggau Laja. Jalai kin sama ari tuchung tangkung seribu nya tumba bunsu jalai penyangkai tinting kaling lalu penepan bunsu burung beragai. Pia ku Keling tu nanya. Tang nanga jalai nya tadi. Ngimbai jalai ke ditengah seduai ke dulu ke utai pia ku aya Bujang Tuai nyebut nyaut Keling. Jalai siti tu tadi mua ari kanan udah nya seduai perlu besikap. Udah ninga jaku aya Bujang Tuai ke lalu bepasuk ke ngepan. Seduai lalu mupuk bejalai. Nadai betangguh agi. Mansang ka ngambi sera bini seduai iya, iya nya buah Mawang Lanja. Sepuluh hari seduai iya bejalai. Baru seduai iya datai ba pun Mawang Lanja. Udah seduai iya bulih buah, seduai iya perlu mulai naban ke buah nya tadi pulai ke rumah. Lebuh seduai pulai datai di tengan jalai dia seduai iya nya tadi bisi saru jalai ke tengah seduai nya tadi bisi salah. Seduai nya lalu tesat nih. Sehari hari nya seduai iya bejalai lalu rembus ba rumah orang sebuah. Orang nya setengah mensia, setengah jelu, setengah antu gamal. Bansa orang nya endang tegalak makai mensia. Antu nya baka nya ne pia ku iya nama iya kitai mensia dempa iya. Udah nya Keling seduai Laja lalu niki dia ku jaku ka betanya ke jalai nya kebuah ke niki. Meda seduai iya datai orang perlu begau. Keling lalu ditangkap orang dia lalu disimpan orang dalam sangkar besi. Orang enda sempat nangkap Laja laban orang nya rindang ngurung Keling. Laja perlu rari. Iya ke rari nya tadi rembus ba jalai ke ngena iya lalu pulai ke rumah naban ka buah mawa Laja nya tadi. Datai iya di rumah lalu madah ke orang nya alai ku iya. Keling udah tangkap orang simpan dalam sangkar besi. Enda lama agi ka dibunuh orang iya nya. Orang nya baka jelu baka antu tengah mensia sigi makai kitai mensia tu. Pia da ku iya madah ngagai orang da panggau. Ninga berita ke tusui Laja nya tadi. Nama lalu begau murang sekayu rumah beta panggau nya tadi iya ke nyabak nyabak nya lebih agi sida ke indu. Eii ku Sempurai aram buan ah ku iya nganu Laja ngayau kitai ambi kelia nya pulai kitai. Semua kitai iya kena raja berani tu anak anak nurun siku. Anang ninggal diri tinggal di rumah tu. Nurun mah. Nama utai da enti agi. Pia ku Laja nyaut. Sida perlu besikap. Anak Keling madah kediri deka enggau sida iya ngambi apai iya iya ke kena tangkap munsuh nya tadi. Enggau muat ti indai nuan ngasuh pia ku Laja madah ke anak Keling. Anak Keling endang udah diunsut lalu dibekal indai enggau pengaruh sereta enggau tinchin ajih dirasuk ke iya ba tunjuk. Sida perlu nulun ne. Nyadi sida tu tadi iya nya Laja, Pungga, Puntang Medang, Sempurai, Bulan Menyimbang enggau Pandak Segatak sereta enggau anak Keling empu. Bejalai meh sida beguai-guai malam bejalai siang bejalai datai sida din ba menua orang ke nangkap masung Keling nya tadi. Orang nadai enda ngerichah-richah nya rami penapat. Ni ke munyi panjung orang nya tadi. Orang nya begawai deka munuh Keling. Sida datai dia maya dini hari dalam. Manuk lebuh nya baru mengkukuk sekali. Dia meh sida iya basuh-asuh niki dulu tang nadai siku berani. Ti kitai niki entu kitai dibunuh sida nya ku Sempurai. Udah nya baru anak Keling niki. Iya ngaga diri baka kendang anak pengabang ke datai kiya. Iya lalu ngaga diri baka ke deka kemi iya nya tadi. Iya lalu pansut tanju lalu muka sangkar besi ke alai apai iya dikurung. Seduai apu nurun ari tiang reraga tanju ne lalu merurut ke baruh kin. Nyau belanda-landa meh seduai mapai nya tadi nyau naka iya penegar uhh tulang ngerari kediri uhh ari rumah orang nya. Nyadi seduai ke rari nya tadi nyau enda ibuh ke orang ke mansang uhh nama nya nguji ka nyelamat ke seduai iya nadai madah ngan sida sempurai ke nganti dalam babas semak rumah orang nya tadi. Seduai menyanak lalu ngempu kediri pulai alah datai ba rumah sida iya empu neh. Nadai meh sida sempurai tu tadi nganti penganti nganti penganti nadai ga meda seduai. Alai sida sempurai tu tadi lalu ningkap kediri bebabas mending ke leka pengap orang ke derumah lalu nganti anak Keling tu nurun ari rumah. Nyadi. Ku sida betelai enggau pangan diri. Apo mati wat tu. Tentu iya nya udah ditangkap orang ke baka apai iya. Bah kitai tu ka niki enda ga berani pia ku Sempurai. Maya nya nadai endar ga ati iya nih taja pia nya endang iya sigi bansa orang ke rengkar. Ti kitai niki anang ke kitai tu ulih ngambi keling. Kitai pen mati meh laban orang pia ku iya bejaku nelai bala iya tadi sida bulan nyimbang enggau orang bukai dia meh. Ari penyukat tawas sida ninga orang siku bejaku lagi deh ari tawas sangkar besi nya bai kitu engkah ba tanjok kami nya nya baru kitai ada nyayat keling dia. Pia ku orang nya dinga seraya bejaku. Au au au. Pia ku orang nya tadi orang mayuh nyaut sereta enggau payung-payung gaga ati arap kediri ka munuh keling. Ari pan kerebak tawas orang lalu mai sangkar nya ngagai endur ke deka alai munuh keling nya tadi. Lebuh datai besangkar nya dia sida iya meda keling nadai dia agi neh. Sida iya lalu mayung ngangau ke pangan diri madah ke keling tu udah lepas udah rari. Ninga munyi nya tadi orang mayuh lalu begau kayu rumah nya. Ninga orang ke di kurung sida ba sangkar besi udah rari ulih pansut nadai temu agi. Kangau orang madah ke keling nya udah lepas nyau deh dinga sida sempurai ari sida ke belalai. Ninga munyi nya sida lalu merijuk ninga kendur nya tadi lalu belanda pulai. Lebuh sida iya belanda seninjik bendar bisi indu siku benung ngelenga ke atap pagi nya meda sida iya rari. Indu nya tadi lalu ngangau ke orang chaka kitai munsuh datai chaka kitai nya sida iya munsuh nya belanda deka ngalah ke rumah kitai pia ku indu nya rauh-rauh. Ari mua empelua nya tadi. Orang serumah nya lalu begau nurun ke tanah bebai ke sangkuh enggau terabai. Sida sempurai pan naka penegar ga belanda rari. Bala orang ke empu rumah lalu nitih ke sida iya enggau naka iya. Beguai amat meh sida nya tadi belanda ari belakang. Datai sida sempurai ba bukit sigi ke kumbai Bukit Sandar Sumpit tinggi lelegit nadai ninjang. Kedua bali nama iya nya tadi iya nya Tuchong Lenga Dabong tepat ujan nelian labuh jarang. Bukit nya pemadu tinggi sereta renjan mega ba menua nya. Bisi tiga enggal bukit nya ulih nangga. Ti enda pia enda enda ulih tiki deh. Nya baru iya nya ulih endur kitai manggai kediri ba senggal ke dudi lalu mindah ari nya. Ba nya sida sempurai tadi lalu betanggung batu. Lalu disintak sida ngena randau. Sida iya pan lalu tembu nanchang batu pengipa tadi dinga bala munsuh ngenjing enda nemu agi. Enggau panjung-panjung nyum tekais sida nya tadi. Nya da munyi kayu nyau baka setak ditajar bala munsuh tu tadi sida iya nya. Kira ke peransang diri empu meh nya mansang nitih ke bala munsuh sida Sempurai tu tadi. Nya iya ku Sempurai tan ku ulih kitai ku iya. Iya tu tadi iya laban ke nyuya ke nyadi tuai nya tadi dia bechakap. Meransang diri empu enggau semua bala iya awak ke sama bela enda nikal, enda rari, enda takut ke munsuh nya tadi. Nyadi sida ke nganti nya ba pala tingkat ketiga. 200 igi batu iya ke besai udah disedia ke sida ka dikena sida iya maring bala munsuh. Tang sigi ke besai bendar ne tadi. Ulah mesai tibang. Huu raya. Tang mah orang panggau kera anang ke nya bunga nuyang bisi dia ni te kena ulih angkat ke iya. Ya. Udah nya sida pan nyau Sedia meh sida nya tadi ka nyatup munsuh ke datai nitih ke sida iya. Nya da ko Sempurai tan ke buat ulih kitai ku iya bechakap. Enda tentu iya bejaku nya tadi. Utai nya tadi batu endang sigi udah sedia udah ditanchang sida iya magang-magang ngena randau. Nyadi ba kaki bukit nya deh nya panda segatak ninjau ari puchok kayu sekayu. Awak ke nemu anggar pemayuh bala munsuh ke datai nitih ke sida iya. Disangka-sangka panda segatak bala munsuh nya tadi kurang lebih iya 300 iku ku iya. Madah ke bala sa Sempurai tu tadi. Lebuh munsuh dipeda nuntung ba enggau ke satu dah Sempurai perlu ngangau. Tu kami nganti kitai ditu. Datas tu kitai bamuk bebunuh. Pia ku iya. Aku tu keling tu iya ke udah tangkap kita. Ku iya ngangau. Ninga kangau nya madah kediri keling bala munsuh bebendar agi sida iya belanda. Kemata manah manah ke buat ku Sempurai nama sida iya datai ba kaki enggau bukit nya keterubah iya kitai lalu berengkah maring sida iya ngena batu. Nyentuk ngagai enggau ketiga. Pia ko Bungin Nuyang tu bejako enggau panas rasa serta enggau bala iya bukai meh iya. Serta bala munsuh iya ke dulu nya tadi nuntung ba kaki enggau ketiga. Dia deh puting bala iya ke dudi pan baru ngelebus ari pala tangga enggau lagi satu. Panda segatak lalu negah. Tan ke buat, tan ke buat. Anang rari kitai kami panggau tu. Pia ku iya checheriak nyawa iya. Panda segatak. Au tekala nya ga sida sempurai lalu ngetas tali tanchang batu. Batu lalu bebarik ke baruh. Batu ke bebarik nya tadi nerujuk bala munsuh ke nguji deka manggai kediri ba enggau bukit nya tadi. Batu 200 igi ditanchang lalu diketas sida iya lima igi sesekali ngetas. Sida ti ngetas batu nya tak naka penyampat-penyampat nya laban nya enggai ka bala munsuh nya sempat manggai kediri ba enggau bukit nya ke alai sida ngipa dia. Ok nya alai bala mayuh ba tusut ti ka 14 tu ensera setangkai kitai ngetu ditu dulu udah tu kitai ninga ka bekeni ku gaya sida sempurai sapanda segatak enggau orang bukai nyen tadi belaban enggau munsuh iya ke ngiga keling kerari tadi. Ya. Lalu orang di rumah pan laban udah nemu berita nya tadi ari Tusi Laja pan datai mega nguang ke iya ke. Lalu deka nyaup sida Sempurai tu. Lalu. Laban ko cherita nya tadi nitih ke tusi Laja, Keling tu nya agi ditanchang orang. Ya. Leka ditu dulu neh kitai udah tu mindah ngagai tusun ti ke 15. Au. Nya alai mupuk dulu aku. Bye bye. Tabi bala peninga kita ke meda aku kita ke mending ke jerita tu ditusi aku ke sekali tu ari YouTube. Oh tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai kita nembiak anang guai raga kita ke tuai ngetu randau bukai kita ke indu ngetu dulu bejaku kita ke bujang ngetu ke kenang laban diatu kitai ninga cherita ari aya kita Tumas Tegung Laka nya urang tebilang tanpa rita pandai ngerintai cherita rindu didinga. Tumas oh Tumas aya Tumas Tegung Laka uchu damu ya sigi nemu mana nyawa pandai becherita sama ninga kitai oh ai ninga ke pengingat tuai Tumas oh Tumas aya Tumas Tegung Laka bejuluk Tegung Remaung Sana Bujang Lelang Tampak Rita Tegung Remaung Panggau Bujang Lelang Mali Diau. Oh sapa ke ngangau sapa ke nesau sapa ke madah sapa ke nelak sapa ke ngumbai sapa ke ngelamai deh. Oh tu bisi kangau anak uda anak mensia amat lala enggau aya Tungas Teguh Laka sereta sida ke berintai duduk betimpai benung ninga pengetuai laban seduai deka mantai ke cherita dulu kelia. Ensera sida ke parai udah nadai udah midang udah tumang udah lemesi dulu badi tinggal mata tebeli ui nyerungkai cherita tuai sida ke lama udah nadai keranjai indai ibuk didi. Awai ila kami kaya raja tulung meta enda mara gerai nyamai ibun petara raja menjaya lantang senang saut raja sepulang jana idup menduku saum biku busu petara tampak rita jaga petara raja selempeta ini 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 enda sapa nyengenda ini inda lalu tulu segalang burung ngebuk ketuchung langit mingkai. Pengingat tuai cerita asal kitai anang dilengka mali dibuai enti bejalai betungkat ke adat enti tindu bepanggal ke pengingat laban diatu kitai ninga cherita ari aya kita Tumas Tegung Laka nya urang tebilang tanpa Tumas oh Tumas aya Tumas Tegung Laka uchu damu ya sigi nemu mana nyawa pandai becherita sama ninga kitai oh ai ninga ke pengingat tuai. Tumas oh Tumas aya Tumas Tegung Laka bejuluk Tegung Remaung Sana Bujang Lelang Tampak Rita Tegung Remaung Panggau Bujang Lelang Mali Diau. Oh tuai dinga ke pengingat tuai, dinga ke pengingat tuai, dinga ke pengingat tuai. Oh tuai dinga ke pengingat tuai, dinga ke pengingat tuai, dinga ke pengingat tuai. Ho ha. Selamat ninga ke pengingat tuai ba ruai rumah panjai kita.